Club Junta, building better Africa. Muli bwanji konse kumene mukutimvera kuno ku Club Junta. Nyengo zathu chauta akadazisamala ndipo tikadananala thanzi lokhalokha kuno lochokera kwa Malengayo. Apatu lero lino tungofuna tikuwuzeni zija zimene dzulo zinali kalikiliki kuchitika. Apo ndi awo ndithu dzulo kunali chinchito, kunali chibize, kunali tumadansi, kunali zochitika zambiri. Apatu ndikukamba zomwe zinali pa Nyamitalala kumene Nana Nthanda Nkhumbanyiwa anali komweko, ndipo iyeyu anapita ndithu ndi mkokomo kukawapanga sapoti ana, kukawalimbikitsa, kukawapatsa uphungu ana a skulu makawa aku primary. Ndipo iyeyu uthenga wake unalunjika kwambiri kwa ana aakazi, kuwalimbikitsa kuti nawonso pamawa adzakhale mmodzi mwa anthu ogwirana dzanja ndi makolo kapena kuti anthu a m'mudzi mwawo kuthandizira kutukula dera lawo, osati kudzangoyang'anira mamuna kuti ayi bora ndinakwatiwa. Ayi, iyeyu anayesetsanso kuwalangiza makolo kuti ayi anawa musamangowayang'anira pansi, musamati ayi ndi wamkazi uyu sakhalitsa. Ayi, tayesesani kuwalimbikitsa, kuwauza ubwino wa skulu, pena kumawalonzera kumene anthu amene mukuwadziwa a m'mudzi mwanumo kuti skuluyo inachita nawo bwino, ndipo adzikhala chitsanzo kuti anawo adzitha kuona ndi kumalimbikira. Ndipo sanasiyire pompo, koma anati ayi, kuyambira mwana amene wakhoza namba 1 ndi kufika namba 5, ana amenewa akhala akulandira mphoto, ndipo anaperekadi mphotozo monga makope, zolembera ndi zina zotero. Komanso iyeyu sanalekere pompo, koma anati ayi, pakuti ana amene akhoza kuchoka standard 7 kupita standard 8 amafunika abwererenso ku skulu pakangodusa sabata ziwiri, ija timayitcha kuti summer classes. Ndipo iyeyu walonjeza ndithu kunena kuti aphunzitsi akuyenera kuyang'anira iyeyo, angowawuza kuti figa ya ana onse ndi angati, ndipo akhala akupereka fizi ya samayo kwa mwana wina aliyense wa standard 8. Tikukambatu klasi yonse ya standard 8 pa Nyamitalala ikuyenera kupita kukaphunzira maphunziro awo a msamawa. Ndipo Nana Nthanda Nkhumbanyiwa wapereka ndithu zonse zoyenereza kwa aphunzitsi kuti anawa akaphunzire sama, potengeranso kuti zimathandizira kuti anawo akamadzabwera, pakuti standard 8 sikhala miyezi yochuluka ngati mmene amakhalira maklasi enawa, motero ziwathandizira kukwaniritsa kumaliza mabuku, komanso ndi kufikira apo pamene pakanatha kuwaphonya potengera ndi nthawi. Ine ndikusiyireni pompa, ndibweranso ndi nkhani ina pamene ndikukatoleratolera ziwiri zitatu kuti tikudziwiseni kuti kwagwanji mbali inayo, nanga enawo anapita kuti apangako chani, apanga botani, aziyendesa motani. Inu ingopangani subscribe pa YouTube channel cha Club Junta, building better Africa. Club Junta, building better Africa.